Question number 6. Table 1 shows the result of a genetic population study on a population of Drosophila. Drosophila ni adalah fruit fly, okay, lalat buah lah. And then normal wing is dominant over vestigial wing, which is normal wing dia akan guna L besar as a allele, and then untuk vestigial wing L kecil sebagai allele. And then dia bagi table 1 dekat bawah ni, normal wing ada 400 individual, vestigial wing ada 64 individual. And we know that normal wing ni adalah dominant. So normal wing ni dia boleh jadi L besar ataupun L besar, L kecil. So kita tak tahulah daripada 400 ni mana satu yang homozygous dominant ataupun heterozygous. But we know that normal wing ni dia resemble ataupun exhibit dominant character. And then vestigial wing dia kata ada 64 individual ataupun 64 Drosophila. So ni kita memang confirm dia adalah homozygous recessive. Okay, question A. What is the frequency of dominant allele and recessive allele? Okay, as usual. So untuk soalan ni dia tak bagi lengkap untuk semua genotype, berapa individual yang ada. So ini adalah soalan Hardy-Weinberg. So macam biasa kita kena start dulu dengan Q squared. Kita cari dulu frequency of homozygous recessive genotype. Okay, so untuk A, Q squared equal to, so berapa individu yang ada homozygous recessive genotype. So ada 64. And then kita totalkan dengan total individu, which is 400 plus 64, kita ada 464. Okay, and then jangan tinggalkan macam ni saja untuk Q squared, kita kena selesaikan sebab sometimes dia bagi markah lah, sometimes tidak. Tapi most of the time kita suggest kepada students untuk settlekan dulu Q squared ni. So bila kita divide guna calculator, so kita dapat 0.1379. Okay, and then bila kita dah dapat Q squared, so boleh tak kita cari Q, which is kita tahu Q kalau Hardy-Weinberg dia refer kepada frequency of recessive allele dan P refer kepada frequency of dominant allele. So actually ini kita nak cari P lah, frequency of dominant allele, yang ni kita nak cari frequency of recessive allele. So frequency of L allele, which is Q, kita denote dekat sini adalah kita bawa square ni ke sebelah, so dia akan jadi square root. So kita masukkan saja nilai dekat situ 0.1379, and then you tekan you punya calculator, and then kamu akan dapat jawapan. Okay, so dekat sini kita bagi banyak pilihan jawapan lah, bergantung pada berapa decimal places yang kamu nak ambil. Kalau dekat skema jawapan kita terima 2 decimal places, ataupun kita terima juga 0.4 kamu round off, ataupun kita terima juga 4 decimal places 0.3713. Okey, banyak pilihan jawapan dekat sini. Dia bergantung kepada tahun tersebut lah, berapa banyak students yang bagi jawapan untuk soalan tersebut. Okey, tapi saya nasihatkan kita ambil lah yang lebih selamat, which is 3 ataupun 4 decimal places. Okey, kalau kita tahu bila kita tekan calculator dia ada banyak decimal places, so it is safe for us to take the 3 or 4 decimal places instead of kamu ambil 1 ataupun 2 saja decimal places. Okey, let's say dekat sini kita ambil inilah 3 contoh jawapan, okey, ataupun kamu nak ambil 3 decimal places pun diterima. Okey, so sekarang ni kita dah cari frequency of recessive allele, which is Q. And then untuk cari frequency of dominant allele, which is L besar ni, so we know that since P plus Q equal to 1, so P sama dengan 1 minus Q. So P adalah 1 tolak 0.37. So yang ni kalau kamu ambil untuk jawapan yang pertama, ataupun 1 minus 0.4, ataupun 1 minus 0.3713. Okay,
So kamu akan dapat jawapan lah. So jangan buat 3-3. So pilih salah satu lah, dan I will suggest 3 or 4 decimal places. So untuk yang pertama ni kamu akan dapat jawapan 0.63. Untuk yang kedua kamu akan dapat jawapan dia 0.6. And then untuk yang terakhir kamu akan dapat jawapan 0.6287. Okay, so ini adalah frekuensi of dominant allele. So markah pertama kita akan bagi dekat sini, dan markah kedua kita akan bagi dekat sini. Okay, boleh? Okay, soalan seterusnya, how many heterozygous Drosophila has normal wing? Show the calculation. So heterozygous adalah L besar, L kecil, dan dia ada normal wing, which is kita tahu normal wing ni adalah dominant trait ataupun dominant character. So sebelum kita nak cari heterozygous individual berapa banyak, kita kena cari dulu dia punya frequency of heterozygous. And we know that daripada Hardy-Weinberg equation, P squared tambah 2PQ tambah Q squared equal to 1. Which is ini adalah formula ataupun equation untuk calculate genotype frequency. So kita kena cari dulu genotype frequency untuk heterozygous, which is 2PQ. So disebabkan daripada soalan A tadi kita dah dapat frequency of recessive allele dan juga frequency of dominant allele, so bolehlah kita cari 2PQ. So kita nak cari frequency of heterozygous genotype dulu. So 2 darab P. So let's say kita ambil P kita yang ini 0.63, and then Q kita adalah yang ini. Okay, so jangan tertukar antara itu. Tapi kalau kamu dah dari awal memang pilih yang ni, so sepatutnya tidak berlaku masalah untuk ini dan inilah, sebab kamu pilih satu saja. Okay, so jangan buat sampai banyak-banyak lah. Okay, and then kita cari dulu dia punya frekuensi. So untuk yang ni kita dapat 0.4662. Okay, so ini untuk yang pertama lah kalau kita ambil yang ini. So nanti saya selesaikan untuk yang ni dan ini. Okay, so kita dah ada nilai untuk yang ini dan yang inilah. Okay, so pilih salah satu juga. So kita selesaikan seterusnya. Dia minta berapa individual yang heterozygous. So kita darab sahaja dengan total population. So total population kita ada 464 bila kita tambah semualah. So untuk yang ini, kita akan dapat number of heterozygous sebanyak 216. Untuk yang ini kita akan dapat 223 ataupun 222. And then untuk yang terakhir ni kita akan dapat 217. So as usual, kalau kita calculate kita dapat decimal places untuk individual. Kalau selepas decimal places tu kita dapat more than 4, which is 5 and above. So kita just round off sajalah number tersebut. Okay. So macam contoh ni kita dapat 216.5 ... So kita just round off, kita dapat 217. Okay. So barulah kita dapat jawapan yang terakhir seperti yang soalan minta. Okay, soalan seterusnya. If all vestigial wing Drosophila are removed from the population, so kalau semua 64 ni kita remove daripada population, how many homozygous dominant are left? So berapa homozygous dominant yang tinggal? Okay, untuk soalan C1 ni kita just minus saja apa yang tinggal. So dia just kata vestigial wing ni kita dah remove daripada population. So tinggal 400 normal wing Drosophila. Cuma dia tanya berapa homozygous dominant yang tinggal. Okay, tadi masa dekat soalan B kita dah cari berapa heterozygous kan. So kita just minus saja 400 ni tolak dengan heterozygous. So kita akan dapat homozygous dominant. So untuk homozygous dominant yang tinggal, so kita ada untuk yang ni 184, ini dan inilah. So kita just tolak saja dengan heterozygous yang kita dapat daripada soalan sebelumnya. So pastikan ini 400 lah, bukan 464. 464 tu adalah original population sebelum kita remove vestigial wing Drosophila yang 64. So just tinggal 400 je lah. Okey, untuk soalan C2 ni, dia suruh calculate the frequency of dominant allele dengan recessive allele in the new population.
Okay, so untuk ini dia kata tadi semua vestigial wing kita dah remove daripada population. So yang tinggal hanyalah homozygous dominant dan heterozygous. And we know that ini total dia adalah 400. So in the new population kita ada individual total adalah 400 Drosophila. Okay, so untuk calculate the new frequency untuk dominant dengan recessive allele, kita tak boleh nak mula dengan Q squared macam biasa. Okay, sebab apa? Q squared ni semua kita dah remove daripada population. That's why lah untuk tackle soalan ni, kita akan guna kaedah gene pool punya calculation. Okay, sebab memang kita tak boleh mula dengan Q squared. Dah tak ada dah Drosophila yang vestigial wing. Kita dah remove semuanya daripada population. So, kita akan guna calculation gene pool punya formula. So, untuk gene pool punya formula, so saya dah listkan dekat bawah ni untuk calculate the new frequency of dominant allele dengan recessive allele. So, untuk homozygous dominant yang tinggal tadi 184 ataupun siapa yang guna untuk yang ni kita tinggal ini, dan yang ketiga siapa guna ni kita tinggal inilah untuk individu yang homozygous dominant. Untuk individu yang heterozygous sama juga yang kita dah kira dekat atas. So siapa yang ambil 216 kita guna ni lah. And then siapa guna yang ni dan yang ini, so kamu akan guna itu dalam calculation. And then untuk individu yang homozygous recessive tadi memang kita dah remove semuanya daripada population, so kita tak boleh start dengan Q squared. So untuk soalan ni kita akan guna gene pool punya formula. So kita calculate dulu frequency of dominant allele. So let's say kita ambil yang atas ni, so 184 ni adalah number of individual. So kita kena darab 2 sebab kita tahu one individu ada a pair of allele for one character. That's why kita times 2. And then kita tambah lagi dengan, so yang ni saya nampak ada dominant allele. So kita tambah 216. Tapi perlu tak kita times 2? Tidak perlu. Sebab apa? Sebabnya kalau saya times 2, saya menambah sekali recessive allele. So saya tak nak lah. So saya nak dominant allele saja sekarang ni. So kita akan divide dengan total number of allele in the new population. So kita hanya tinggal 400 individual tadi. Sebab 64 tadi kita dah remove daripada population. And then kita times 2 sebab kita tahu one individu ada a pair of allele. So kita akan dapat jawapan untuk yang ni, frequency of dominant allele adalah 0.73. And then for those yang ambil yang kedua dan yang ketiga, frequency of dominant allele adalah 0.72, dan untuk yang ketiga ni frequency of dominant allele adalah 0.7288. Okay, so dah dapat. And then kita cari pula frequency of recessive allele. So kita nampak dekat heterozygous ni still ada recessive allele. So kita cari frequency of recessive allele. Disebabkan tak cukup space, so saya hanya ambil untuk yang pertama lah. So siapa yang ambil yang kedua dan yang ketiga, kamu buat calculation sendiri. Okay, so untuk frequency of recessive allele, so kita nampak ada dekat sini 216. So 216 over total allele in the new population. So 216 ini kita tak perlulah darab 2. Sebabnya kita nak recessive allele sahaja. Kita tak nak dominant allele ni termasuk sekali. That's why kita tak times 2 lah dekat sini. And then untuk frequency of recessive allele untuk yang pertama ni kita akan dapat 0.27. Dan untuk siapa yang ambil yang kedua dan yang ketiga, frequency of recessive allele adalah 0.28, dan untuk yang ni 0.2713.